99 noches real. Me está persiguiendo el ciervo y estoy escapando de él. De hecho está allá abajo. Ay, ay. Miren allá abajo. Hay un hoyo. Estoy jugando 99 noches en el bosque. Pero me teletransportó. Uno de la vida real. Al menos me teletransportó con todo lo que traía. Y estoy en los juegos donde está esta cosa, ¿cómo se llama? Resbaladilla. Ya. Solo que esto es diferente. Qué raro. ¡Ay! No me había dado cuenta que el ciervo tenía hambre. Voy a subir esto. Adiós.